ШолгӀа зуда ялаяр иногда хьарам хуьлуш меттиг ю, ахьа ялийча хьуна къа хир долуш. Дала Къуръан чохь хӀун аьлла: «فإن خفتم ألا تعدلوا». Нагахь санна шу кхерахь, 100 процентов кхийри-кх шу, шаьш нийсо йийр яц аьлла. Или 75 процентов кхийри шу, аша нийсо йийр яц аьлла. Или 50 процентов кхийри шу, аша нийсо йийр яц аьлла. ШолгӀа зуда ялийча. Ткъа хӀун боху Дала? «فواحدة», цхьаъ ялае Ӏад Ӏе боху. Илсхулара Хьаьжас олучул боху, Дала къинхетам бойла цунна. Цхьана зудчуьнца чекхваьлла ву къонах шу, ша хьоьгу олуш хилла Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна. ХӀунда хьоьгуш хилла иза? Ответственность йоккха йолу дела. Цхьаъ ялийча догӀу ответственность ю хьан, шиъ ялийча кхин а йоккха ю хьан, жоп дала ма дезий ахь? Хьан ялийча волуш ма вац хьо и зуда. Зудчуьнга хьажа веза, зудчун дола дан деза, ответственность ма яц цигахь. Делан Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع», шу хӀора Ӏу ву аьлла. «وكلكم مسؤول عن رعيته», шу хӀоранна хоттур ду ма аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дола дан дезаш долу жах аьлла-кх. То есть и бохург ду аьлча, ахьа догӀу цхьа зуда ялийча ответственность йогӀу тӀехь, ахьа ши зуда ялийча кхин а йоккха йогӀу ответственность. Далла хьалха ответственность ю йоккха йолу дела, цундела аьлла-кх Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна, цхьана зудчуьнца чекхваьлла къонах чу хьоьгуш аьлла. Веза хилла Дала ша декъал дойла вай.